Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali tumpukan berwarna biru. Wah, lihat. Ada mainan teman-teman. Wih, keren-keren. Wah, mari kita lihat lebih dekat ya. Widih, berlumpur. Wah, berlumpur sekali teman-teman. Nah, di sini ada keranjang. Kita kumpulkan ya. Wah, wih, wah, wah, sangat berlumpur. Oke, mainannya habis kita kumpulkan teman-teman. Sekarang kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air teman-teman, berwarna biru. Wah, mantap sekali. Oke, langsung kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, yang ini truk oleng. Wah, mantap. Wah, yang ini mobil pemadam kebakaran. Wih, pantang pulang sebelum padam. Nice. Wah, yang ini mobil polisi. Wah, mobil polisi patroli di jalan. Wah, ya ini truk molen teman-teman. Wah, nice. Widih, apa ini teman-teman? Wah, perisai Kapten Amerika. Nice. Wah, truk pasir. Mantap. Wah, beku eskavator. Mantap. Wah, ya ini bulldozer. Wah, ya ini mobil ambulan. Nice. Wah, ya ini kapal layar teman-teman. Wih, mantap. Wah, tank baja tempur. Tap. Widih, ya ini truk sampah teman-teman.
Mantap. Wah, ya ini bus telolet. Wih, keren. Wah, mobil monster. Nice. Widih, ya ini sniper AWM. Mantap. Wah, mobil balap. Warna merah. Wah, sniper AWM lagi teman-teman. Wih, keren. Wah, ya ini karakter Avenger, Iron Man. Ih, keren. Wah, ya ini Seppi. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua ya. Untuk video hari ini cukup sampai sini. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa kembali. Bye bye.